Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Mauliate amang dohot inang merlas ni roha hita di bagasan minggu sadarion. Asa tung sikoblas di rohata tajalo mahata di debata di parsaurata di minggu arianon sian surat ni apostel Paulus napaduahon tu si Timoteus bidu 2 ayat sada sahatu ayat 10 tolu hujaha madihita tapai hutihu mas onom madidok disit taum ma naporsuki humokop Kristus ope ale anaha margogo maho marhite-hite asini roha ni Kristus Yesus. Jadi nabi degem sianau diadopan ni torop sitidangi ima pasahat tu halak haposan akana tahu mangajari na asing. Gabe dongam manaon hapor suhom maho songon parangan na dinggan ni Kristus Yesus. Dangolo alit parporang tu akka ulaon paddaraman asa halomoan ibana di namarsuru ibana nang namarsiadu pe dang dipartupali ia sotigor paraluan nai ikosiula haumai jumolo taruli di parbuena atu sinahudoki ay lehonon ni Tuhanido tuho roha mangarti saluhut nai. Paingotingo ma Jesus Kristus naung di Pangulo siyan akanamate na siyan pinopar di si Daud hobartu na hubarita honi. Alani ido au manaon na porsuk pola tarrate songon siula hajahaton alay daktarrate anggohata ni debata. Di baheni benget dorohakku manaon saluhut nai alani akka natarpilit asa dohot na sida taruli di haluaon na di bagasan Kristus Yesus dohot di hasangapon sa liling-liling nai haposad do hataon ang godongan na dohita tu hamatean dongan nama ng tuhanguluan ang gobenget hita manaon rap mga rajay ma hita sugut molo maswadahon hita doho maibana maswadahon hita so haposap pe hita tong do haposan ang goibana ay daktar swadahotsa dirina imasahat na akadongan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus ama nami ina nami ra sa tulop do hita molo adong halak manugihok kita tusada parsaulian olo do hita deh marluba do hita beta tu sana dong isa persaulian ninna idia isadu beta bah aupe asa daruli ningot do rupani alay sa balik nara mulai dok beta tu sabah adong isan haporsukon asara maporsu jo nguluta ninna adu alusta kamang dohot inang ayo ke sana di sana ada penderitaan. Ayo supaya kita menderita nin narupani baru tahe ahomay ba di homay ninnaut tarorade manang surot na maray bana memeriksa pikiran na gabi tu penderita na diajak dan ninnaut tado homa tu sih ada ngolo menderita nguluku ninnaut dora alaya karongan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus ido na masa dito nga tungan iturupukon beta rap manaon rap maporsuk rap manaon haporsuhon songon nagkaparangan ni Kristus ninarab apostel Paulus do tu si Timoteus artinya Rasul Paulus mengajak Timoteus supaya Timoteus juga mau menderita asa olo ibana manaon na porsuk ibagasan nguluna olo ibana mangihuton apostel Paulus rap mangadopi haporsuhon rap mangadopi parukilon rap mangadopi naborat si taonon akan hacit suku-sukun na bahasa ikon
Tugihonon ni Apostel Paulus ibana. Apa alasan Rasul Paulus mengajak Timoteus supaya mereka sama-sama menderita, supaya Timoteus juga mau menanggung penderitaan, menanggung beban. Alus na ima ala holan marhite haporsuhodo di tao Yesus Kristus gabi boy hita malua. Seandainya Yesus Kristus tidak menderita di dunia ini, maka kitalah yang akan menderita. Au marsonak-sonang do Yesus di portibion, dang dipikiri hita jolma pardosaon, dang sahat tu hita haluauni. Jadi karena Yesus mau menderita, hanya karena penderitaan Yesuslah, maka kita bisa bersuka cita hingga saat ini. Kita bisa menikmati keselamatan yang telah disediakan oleh Yesus Kristus bagi kita. Nama naod do ibana sahat tu nama te ibana di haupinor silang. Gabe tarse sama sude dosa tai. Gabe malua mahita sian uhuman alani dosai sian hamateani. Gabe dapot tamalas ni roha hanguluan nasa liling nililing nai. Dungin apa duahon ala di bagasan hapor suhonido di patuduho Yesus holong ni rohana tuak kanaolo porsia tu ibana. Melalui penderitaanlah Yesus menunjukkan betapa besar kasihnya kepada orang-orang yang mau percaya kepadanya. Jadi hapor suhoni diadopi Yesus di hasianganon holan ala ni balga ni asini rohana doi itu hita. Holan ala ni balga ni holong ni rohana doi. Lahu makokopita unang mago taheak kapardosaon din narohana. Alay sa malua na sida. Tabi reng makamang dohot inang balga ni holong ni tuhatay tuhita. Gabi holo iba na manaon na porsuk manuhuk sude haporsuhon aturan ni jabar ni ngulut tadoy di hasianganon. Ala di ido di paingot Apostel Paulus na King si Timoteus ikutlah menderita. Yesus telah menderita. Karena penderitaan Yesus itulah kita selamat. Atong hita pe kodoho do manaon na porsuki asa dohot hita malua. Ido bagiata dinaung mangihutod Yesus Kristus. Na mangihu mo se ikom mangaradi si Timoteus manganaon na porsuki. Ala di boto Apostel Paulus do ulaon mamaritahon barita na ulii dada ulaon na mura. Tidak segampang yang kita pikirkan. Holat tabarita honi itor jaloon ni jolma ma itor porsea ma jolma dang dope gudang doa kahalak na manulak barita na ulii. Banyak orang yang tidak mau menerima. Dalam pikiran mereka, dalam akal mereka itu tidak bisa diterima Tuhan Yesus menjadi Tuhan, menjadi juru selamat. Seorang manusia yang lahir di dunia ini menjadi juru selamat. Alanidak tarjalo nasidai borak doi. Alani borak do nama maritahon barita nauli. Godang doa katantangan, godang doa kahalak nasomak kahalomohoni. Dan inilah yang dihadapi oleh Timoteus. Jala marukil situ tu do si Timoteus mangadupi. Pola do jujut ibana tumatangis. Pola do jujut ibana madele. Si Timoteus ala si Timoteusion naposo dope ibana otik dope umur ni ibana alay nung ngay manghadupi hamaulon na songoni. Penderitaan, penganiayaan, bahkan nyawanya juga dikejar-kejar. Alay ni jujuk do ibana sa sitong na tumatangis. Laos hado ido Rasul Paulus si say huigo doho uju na tumatangisiho, uju na marukiliho manghadupi sa luhut nai. Alay nagpesongoni kadongan na hinaholongan di Tuhan Yesus Kristus. Luar biasa do teladan na pinasahat ni Apostel Paulus. Di na diboto ibana maoldo na niadopan ni naposona si Timoteus na marhobas di Huria Efesus. Di pasahat ibana masurana asa margugo ibana. Ahamadidok ibana daya saday na bui parsiajarat tuhita margugo maho ninna. Kiranya engkau kuat margugo maho. Odo parsiajaran na parjulo tuhita kamang dohot inang. Bagaimana kita bisa memberi kekuatan, menyemangati
saudara-saudara kita yang sedang mengalami penderitaan. Nang anak kota, nang sisolhota, nang nahumaliang tetanggata, ketika mereka menghadapi penderitaan atau masalah, bagaimana kita memakai hidup kita untuk memberi semangat? Tugas ni naporsea ima laho pahehehon akan marukil, mangaleho gogo di nasida, memberi kekuatan. Unak sebalik natong, laos madabu honade, ngabi nereng nilai ni gelengi ono pulu, contohnya, mga dumay bana, ma nilaiku hanya 60, tahu tom ma, ala ni malas mo may kan, bereng ma, likot tinggal kalas na mahomuse, laos nin narupani, abe narotu pikirin na dadaki, ay dia do makon, bapakon, mga iba, ala met nilai, alay, gabi laos tinggal kalas na mamuse na. Itu contoh yang kecil. Dito nga to nga dia kaparsaurat tapi serindo songoni, nga di pasahat do nga tao paru kilon na songonon, paru kilok kunin na. Bataw ma, ala ni Nabi Nahem mudi, laos nin narupani. Dia sudah terjatuh, mengadu kepada kita, semakin jatuh lagi. Laos lalam madabu may bana, ala ni alusyak kita. Dak songoni nguluni akan aporsea. Tapi orang-orang yang percaya ketika ada saudaranya, ada sesamanya yang menghadapi pergumulan tantangan hidup, tugas tanggung jawab orang percaya memberi kekuatan. Ikon apulat dorohana, ikon paposod dorohana, asa margugo ibana, menghadapi hamaulon nama satu ibana. Akhirnya dia bisa bangkit, dia bisa bersemangat kembali. Odo laun ya kana bersea. Napadua hod di paingot Apostol Paulus maibana asamar sigatung tu asini rohani Kristus Yesus. Dia sadai di dotongi margogo maho marhite-hite asini rohani Kristus Yesus. Lapatanna asaboy margogo si Timoteus da soholan ikon mangasahon asini rohani Kristus Yesus ido. Law sidora na di buku detai 120 dulu so holan asini roha si pangasahonot toninin na ope holan asini roha si pangasahonot tai si pangasahonot toni lapatan na di siya kamang dohot inang datuk so tagamon so mga dupi hamaolok kita di ngulo nate lumobi ala mamaritahon barita na uli ala makatidakon Kristus Yesus Tuhani boy do roak kahamaulo na katantangan alay boy do salpuy jalaboy do taadopi jalaboy hita margugo molo asini rohani Kristusido tapangasahon unang mga sahon pikiran manang hagugo ta sa diri hita tetapi harus mengandalkan kasih Kristus ay holan asini rohani Kristus Yesus do naduk mangaleho gugo tu hita naduk mangalehos semangat di hita jalan nabuy mangurupi hita mangadupi sudi hamauloni ang gugugut taido ang gupikirat taido itu semua terbatas tung peadong di hita hapistaran hamaloon habisuhon adong musiaka arta sipakyotta mangadupi akka hamauloni kita harus ingat itu semua ada batasnya tetapi kasih Kristus tidak ada batasnya omalani ikonodo si pangasahonota di bagasan nguluta mangalupi hamaolon. Na mangihutak kadongan na hinaolongan ni Tuhan Yesus Kristus asaboy si Timoteus sahat tu hanguluani sahat tu las ni rohai songon na pinatupa ni Apostol Paulus di nguluna ay tungom manurat suraton Paulus tahu bahwa akhir hidupnya sudah dekat. Alani dok ibana nunga marujung be parulauku dinna nunga hu paujung paralawaki ninna dia tahu sampai garis akhir dia telah mempersembahkan hidupnya jala masihol da ibana ikos songoni si Timoteus sahatu ujung ningoluna ikos satia toktong si Timoteus mangihuton ibana mangihuton ajaran berita nauli nasia Yesus Kristus atau ngasaboy maka Rasul Paulus mengingatkan supaya Timoteus juga
ikut aturan Tuhan. Bukan menciptakan aturan sendiri dalam hidup ini. Lau sido nanang paingoton na tu hita. Ikutilah jalan hidup, aturan hidup yang telah diberikan Tuhan. Adong tolu naking hira upama na pinasahan ni Apostol Paulus na berjuluk didok sahalak parporang ninna. Dangolo alit sahalak parporang tuak kapat daraman. Asa halomoan ibana di namar suruh ibana. Seorang prajurit atau seorang ahli perang, dia tidak mau fokus ke dunia ini atau keuntungan-keuntungan di dunia ini supaya dia bisa menang dan akhirnya dia menjadi kesukaan pemimpinnya. Tetapi dia harus fokus kepada tujuan hidupnya, tujuannya berperang, yaitu mencapai kemenangan. Asada apoti ikos satia do ibana mangihuton aturan di perperangan ini. Mulai sian na latihan, mulai sian na berlatih memakai senjata. Ikon na serius do ibana. Dia harus ikut aturan. Kalau dia tidak ikut aturan, menciptakan aturannya sendiri, nang lauboy monang. Adong dosa ada tradisi tong di tikini perporangan molo masa di si molo mamulus lau doa kamang dohot inang kaparporangon. Setelah sampai di pulau yang akan mereka perangi atau akan mereka kuasai, itu disurbu do ininna baraunai kapal nai. Asa boa, asa onang sa itu si pikiran na. Asa onang adong pikiran boido mundur. Molo talu boido kalah, boido kembali ke negeri asal. Supaya tidak demikian, mereka harus membakar perahu mereka atau kapal mereka sehingga fokus mereka harus menang. Dang bui talu. Molo di darat pe, akka hodanai, akka huretanai. Molo so ditutung, iturbuanon yak kadaposo doi ngulak. Tu istana, tu kerajaan. Asonang berpikir na sida di saddo pe huretanami. Boy do pe mulak, boy do pe menyerah. Tidak demikian. Harus menang. Apa aturan yang diberlakukan harus itulah diikuti. Imana perjolo napa dua hon? Nang na marsiadu pe manang perlomba ninna atau olahragawan di ayat 5. Dang dipertupali atau tidak diberi hadiah, ia sotigor para loonna. Kalau dia tidak tahu aturan. Supaya seseorang yang berlomba memperoleh hadiah, dia harus ikut aturan. Start sesuai dengan waktu yang ditentukan, finish juga sesuai dengan waktunya. Selama dia berlari misalnya harus di rute yang telah ditetapkan. Molo gabe mabuat dalam pintas do ibadah, nak pe ibana mau nang perjolo, nak pe ibana sahat tu garis finish perjolo, dia akan digugurkan. Batal do pemenang. Aidang sesuai aturan ninnaun nado. Tetapi kalau dia mengikuti rute, mengikuti aturan sampai di garis finish, itulah yang akan diberi hadiah atau diberi mahkota kemenangan. Jalan apa toluhon nang sahalak partani pe manang siula hauma asa taruli ibana daikon nunut do ibana di naniulana. Dia harus sabar, dia harus sungguh-sungguh mengerjakan apa yang dia kerjakan di ladangnya supaya dia memperoleh hasil atau memanen daripada buah yang dia kerjakan. Natului manggobarhon pabua ujung ningolu ni halak na satia mardalan di dalan natigor di aturan nasitong nabinain ni debata manang Tuhan Yesus, dia pada akhirnya akan memperoleh kemenangan, pada akhirnya akan memperoleh buah yang dia kerjakan dan dia akan bersuka cita. Odo naik kona dong di ngolu ni si Timoteus asa sahat ibana Tuhan ngoluani. Ay dido ibana do Apostol Paulus do naking di 10 sada. Ang godongan na hita di hamatean, molodongan ni Kristus hita di hamatean, dongan na manang hita Tuhan ngoluan. Ketika kita setia di dalam hidup kita mengikuti Yesus Kristus bahkan sampai akhir hidup kita, percayalah kita juga akan menjadi teman Yesus Kristus, menjadi sahabat Kristus di dalam kehidupan yang kekal. Jalaudo intini ngulunin aporsiati amang dohot inang
asaw nang marisuang hapor siyaw tay, asaw nang marisuang akka parminggota, akka parsaurata di partangnyanga, di akka parsermona do akka naasing, tidak lain dan tidak bukan tujuan kita adalah supaya kita memperoleh kemenangan, supaya kita memperoleh kehidupan kekal dari Yesus Kristus. Alani komarsi hoho do hita, nakpe si pata maol porsuk si dalanatay di bagasan nguluta. Dungin perpudi siya turpukon boy do tayo idaota. Marhite-hite sude haporsuhon manang namaol, namasa dito nga tong ngulutay. Pos marohata lehonon ni debatado roha mga tusi manang mangarti sa luhut nai. Namaol molosota tusi do aha tujuan ni nguluta, maka kita akan selalu bersungut-sungut ketika menghadapi pergumulan. Alay dung tatusi doi, tatusi mangadopi, tatusi pabuah adong do debatana rade mangurupi hita. Semua masalah itu, pergumulan apapun itu pasti akan bisa kita hadapi. Alani akan aporsia sa sitong na moloro akka hamaolo di tonga-tonga ni nguluna, dalam artian haporsuhon dada alani natabayad dangi, alay alani barita naulido, alani naung say tabayad na dinggan, alay saya dong halak na magkasuguhon, ido ang ko haporsuhon na nido na itrupukon. Bukan penderitaan karena kesalahan kita, ayalana molo alani na jahat dohita gabi roha porsuhon, itu bukan cobaan atau penderitaan, tetapi permasalahan, masalah doi natabay sa diri doi. Alay molo pergumulan naro sian ulaut tanadinggan songon nairo ni trupukon tung songo dia pe maol ni songo dia pe godang ni ala nunga di lehod debatana king tuhita roha na mga tusi jala mangarti jala boy ta adopi sa luhut nai, maka kita tidak akan bertanya-tanya lagi mengapa kita harus menderita. Dang pola be sa isukunota buasa boy roha porsuhon songon najujut masa di ngulu ni na porsia burjudo ibana perminggu do ibana alay saya porsuk do nguluna. Orang yang telah mengerti cara Tuhan, dia tidak akan bertanya seperti itu, tetapi akan menghadapinya dengan iman, dengan penyerahan diri, hanya bergantung kepada Yesus Kristus, kepada kasih-Nya, tidak akan mengandalkan pikirannya untuk mengerti itu dan mengandalkan kekuatannya untuk menghadapinya. Alania kamang dohot inang na hinahulungan ni Yesus Kristus. Manang hapor suhod dia pe tadu pinuay ngate. Manang hamaulo dia pe naro tungulutan waengon sadarion di bagasa tikion. Hadapilah, Tuhan akan menguatkanmu. Lehonon ni debatado haguguon. Jala batu duhonon na do asini rohana na macay balgay. Buy do taadu pi marsihoho mahita mangihuton ibana. Rade mahita mangihuton Yesus Kristus mangihuton Apostel Paulus naikon mangadupi haporsuhon asasaha hita tuhita hanguluani dongan na hita di hanguluan na saliling nililing na. Amen martangi yang mahita. Ali Jehovah Tuhan nami mauliate Tuhan di hatam ng manorangi roh hadot pikiran nami di bagasan tikyon. Dito gihoko do hami Tuhan asa marsihoho tuho atik pe ikon mangadupi hamaulon hami ikon mangadupi haporsuho kami di bagasan ngulu nami alani na mangulahon na dinggan mamaritahon baritam na ulii ay dang sude halak namura majalo baritam na ulii saya dong do na berusaha manulak dohot mangalili akka si parbarita na ulii dohot akka na porsia tuho alani Tuhan jalan na boy do huadopi hami di bagasan ngulu nami atong pargugoy hami pos do rohanami molo marsigat tu kami tuasi dohot holong ni roham margugo do hami Tuhan mangadupi sa luhut nai jalaboy do toktong hami hot di hapor siyaw nami makajongjokon barita na uli na siyan anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asiroham ajari hami asa toktong mangihuton aturan naung binahem mo dito nga tonga ning ulo nami asaw nang madili hami Tuhan molo pe masa akahamaulo ni alaya sa marpanatapat tujulo hami babua molo toktong hami sa tiya tuho gabirapotan hanguluan ni mahamilas ni roha na siyan ho Jehovah Tuhan nami na bigan wagijang upasat hami tuho Tuhan sudi paranguluan nami ama nami ina nami
naposo sikola minggu remaja sude taherwas ni huriam na marpungu di bagas muna badiaon dak tagamon sojupang akahamaulo di bagasan ngulu nami dak tagamo sojupang akahaporsuhon tahe di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu nami jala jujuk do Tuhan hamaulo ni manugihok kami tupad delean jujuk do haporsuhon ni manugihok kami asa ganggu kami di huasom jala najumor but muse saya dong do halak naung porse ahiat tuhala dia ka haporsuhon hamaulo ni gabe manadikon ho manudal hon ho di bagasan ngulu nasida pargugoy mahami Tuhan asa manangahan pinamasa di ngulu nami margugo hami songon apostel mo akan aposom apostel Paulus si Timoteus nang sude tahiak kasih siami na margugo nasida mangadupi pardalanan ni nguluna gabe sahat nasida tulas ni rohana sumurungi atong hami pe pos ni rohanami pasahatom mudo tupal hanguluani tuak kahalak naolo satia mangihutoko sahat tu ujung ni ngulu nami upasahat hami ma ngolu tod dinang pikiran nami asa digonggomi toddim tod di parbadia marsanga mau Tuhan jalo mahami di bagasan Kristus Yesus mau liate mariho amen.